Good evening sa ating lahat. At nandito naman po tayo, maglalaro tayo ng pahulaan. Ready ka na? Ready? Tao. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Mali, hindi. Pangyayari. Tao. Bagay. Oo, pwede. Laruan. Hindi. Gamit. Oo. Lapis. Hindi. Papel. Hindi. Libro. Hindi. Gipa. Bag. Bag. Yo! Tama. Next. Bag. Next. Hawaki. Tao. Oo. Andre. Hindi. Maxine. Hindi. Mary. Well, pwede. Pwede. Mary Joy. Hindi. Hindi. Ayos. Ako. Ano ako? Hindi. Mary Grace. Very nice. Ate. Tama, Alex. Ate Tae. Ay, Tae. Tama. Game. Hindi. Bagay. Oo. Ate Tae. Bagay? Oo. Tae. Tae daw. Hindi ko alam yun. Sabon. Hindi. Tae. Lapis. Hindi. Pwede. Panulat. Pwede. Pentilpin. Hindi. Pangkulay yung Hindi. color pencil. Hindi. Pwede. Marami. Ballpen. Ballpen.